Hello guys, don marli, kardom Karbi Anglong kachinghon Karbi Anglong kelang arat do-an aphan. Pini abangke hem pen che-o kangsi neli Diphu rongsopi, hadak chojun lok ahem hedi chojun dunji, lasi kadokave aphan sitame kecheng meju kedo-an koson aron kopi aron ma hadak keklem ponbom lapen kosonsi kasuli ma details nangtum nanglang along la padon atum, lasi kecheng meju kedo-an ke nanglangdun thalno. Dak non neli hem lo, lasi kadokave aphan sitame kecheng meju nangpaklang ponthu padon atum ate. Nangtum video script no direct nanglang thon. Oh, kardom don marli, non abangke neli dak Langmili nangle-etlo, Langmili pen anparke non neli hadak Ingti arong abang non neli. Okay, don non abangke adim akong lelo yo, lapu mehai pin dolo lapen kangkok pu mehai akleng atum do, mehai kebi atum do, dak lelo don atum. Oh, lasi kadokave aphan sitame nangpaklang ponbom don atum, lasi non neli hadak adim akong paledunpo lapen ke arum lo hedi hadak isi la inglong arum si do mati. Dak hadak paklang. Okay, finally netum paledunpo adim aklong. Do, korjang atum lo yo, adim mepikpik. Anparke tovar ke. Wow. Til labiko. Atum labang lo, dak si langbilo, adim kehu pan jo don atum helopik alang jo mane alengpik pia he. Neli paklangpo pen tame jo. Angsong an si do lamang ke. Okay, finally, adim aklong bai nanglelo yo. Mane kabon isi along along sa plek lo di. Ingle aleng bikan lo. Pemuna ta inglong aleng on lo don atum. Anparke non laso angbong si la chojun abangke bipon. Do-an lahai thik alo, non abang hapu longhong ne bomlo, lasi kadokave aphan sitame details nangpaklang ponbomlo dolo, jo, jo, dan kong so, jo. Haga dopiklo don atum ya, bang pano. Oni la ni ke ong pipi hor hak lo ke. Oke yo, ini sapi lo labang ke. Ini Ingti Rarlo. Oke. Para Horhak, Ari Horhak. Ake Sar Horhak lo, Ari Horhak lo, Ingti Rarlo. Hakni lo. Nihu Hakni lo. Nihu Hakni lo ke di. Nihu Hakni, oke. La lan abang ke. Sar lo. Oh. Ari lo. Ari lo bo, jutsi lo bo labang ke. Pachok lo. Oh. Oh, to, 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 to. Choro lo. Non ove ini ton cholo ke di. Okay, don atum pini ladak Ingti hem chojun along hedi kepachok aran lo tang don atum. Lasi kadokave aphan pasi don atum jo. Pu lake inglong mati di, inglong akhok along mane la. Adak along hedi, dak si kepadopon mati, mane la. Okay, don atum abangke vo kethak jang ladak mane do-an lo, do-an. Si lo lake, di mai. Okay, don atum, kachom Karbi Anglong kelang arat do-an aphan non abangke ladak la chojun along chiklo neli sitame kadokave aphan sitame bomlo, lasi kecheng neli do-an ke, halatum kadokave sitame nanglangdun non lapen non abangke neli angdeng abangke ladak la son lo ke, halatum aphan paklang pontang lo, vo kethak angdeng lang. Lasi kedo-an ason tame nangtum aphan paklang ponbompo, lasi arat ta dopik lang, ladak ke, pachini ponlo, lasi nanglangbom tangte. Puthot non ejon abang kethap pon thulo, don. Hello guys, non mali non abang hijau rong ke bang. Dukan bang mane, la dukan bang konon kedam pok lo. Hadak la chojun lo an, la kadokave aphan paklang ponlo, jo ladak ke. Nangtum konat adim lo, nangtum ini repu matha nangtum. Laso adim ke lake neli nangthan ponpo. Laso adim ke hedi Langmili, Langmili aphrang hedi hala Kuki pu aron ahut ladak nangchepachong non, laso adim si hedi siri si jo la hem kim vong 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 adim an kipi lo don atum, lasi ke non abangke kedo ri lo dak si. Lasi kadokave aphan sitame paklang ponbompo, lasi kecheng neli kedo-an ke nanglangdun tong. Lasi la arlo si nangtum video like, comment, share, subscribe non. Lasi non abang tangte ahlo tang. Nangtum pen darang thode lo ya, peni tum doro pu. Bong dum dalo lo, lapen son aluhi dolo dak arong mat dolo. Lake, lake, lake. Lapuji pulo le, lapuji pulo le. Oh, nini ta. Oh. Oke, Dokmoka mehai lo. Lapen abangke, oh, lapu abangke dak Diphu mehai lo. Lapen halapu abangke Phangcho hem Mili Ong lo. Abangke ilitum Karbi Hamphang along kenangsot horhak. Atum kedo adim lo dak abangke jo. Dak ke aluhi atum saidelo. Dak ke horhak kevan atum saidelo. Lapen hadak abangke horhi pulo dei. Hala abang hor. Dak abangke walk than ponbom ya. Puru rang. Ai than ponbom lo. Lapu ke lam along kam klemdunver abang lo. Lapen lapu abang ta lo. La banghini ke, la bangke ke sopo lo. Labang bong lo. Lam itum lo kam cherap ponver ti. Nangtum bang lo ba? Baithom. Ya, paklang polo. Nalo inut kat ji ke. Kedam dei. Ta chalo. Dengong pen lo lake. Dengong pen abang lo lake, ik asopi lo. Lake ik asopi lo, lapen labang ke bong lo, lapen lapu ke ik asopi aklengsi lo, lapen lapu ke arong so lo Jilmi, lapu ke ari sang atum jo lo, dang atum lo jo. Okay, don mali non abangke ladak Longhong thadet pen non puthot abangke ok kangthan plang deng lo. Non abangke ok chethak lo ya. Okay, don atum non abangke Tirim asor aphan kachethak deng lo ya, kadokave aphan kami program pon. Lahen isi do-an dak tong lo. Labang ke hem repeat isi non bak ponbom lo ya. Arat dopik don atum ya lang ya. Arat dopik don. Ini pleng atin. Paklang polo kadokave aphan kami arat dopik don ya. Lagi details nangthan ponbom don atum. Puta sarang thok aphan chibak thok lo. To non ke langpong ron bom ya, langpong abang ron lo. Puta ron sa. Okay, don atum non abangke apor ta 5 baji kaikai lo ya, lasi mota baji ko kachini di. Lasi kadokave aphan kami un-an ke paklang pon aphan neli bor-i ponpo. Semer arat ta dopik an. Kenan arat do. Pini achojun abang ladak lo, Langme lo. Si don aphan sitame paklang pon aphan neli bor-i ponpo, atheke ili Karbi Anglong along sitame lapuson Karbi Anglong itum ajutang mane pachan nangpo aphan mentes neli an bor-i ponpo, paklang pon aphan. Arat ta dopik an jo. Apu tame risomar ham ren lo. Risomar ham ren lo sitame risomar atum chedovet lo, isi aron ateng lo. Lapen lapu na sitame sangpimar atum sitame la arong rong pen kevang. Sangpimar atum aphan sitame paklang ponlo. Si kedo-an ke neli paklang pon net idat pusitame nangtum aphan dia changlo, atheke amura dopik, aling dopik amatsi kadokave aphan sitame neli paklang pon aphan bor-i pon lo nangke. Aling dopik an jo. Mane apor dolo apotsi mane kecho si paklang pon. Dilo, dilo. Kalang, kalang. Dilo, alanglitum sitame. Alanglitum arong male dak ke anta. Langmili ke di, Langmili Ingti arong. Kadokave Karbi Anglong kelang arat do-an aphan sitame paklang ponlo, lasonsi pini an armu chetonglo pini ladak Ingti hem chojun se karkli along, lasi kadokave aphan sitame paklang pon-etlo jo. Lasi kedo-an sitame atum hirjume pidunnon, athe se charkli ponnon, lapen lapu na sitame angdeng anghoi klem ponbomlo, lapusi non keklem tang do. Aleng dopik an jo, hala ni, aleng so li pini ke di, mane jo. Ane don atum hala bom mana paklang pon abangke lo bak ponbomlo don atum jo. Konat abangke riso ejang atum kangni adim abang lo jo don atum jo. Arat ta dopiklo don atum jo. Paklang ponlo kadokave aphan sitame. Tangte don atum kadokave sitame share subscribe noi, lapen ke itum pachethang aphan bor-i ponnon, athe ke ilitum, o ladak ke hedi Langmili don atum, Langmili la, Diphu hedi Langmili, Ingti arong, non labangso Chojun Ingti hem. Non neli naidun ke neli lok apok hem lo, mate neli ingjirpi sitame dak nangkelelo, lasi nelitum ladak abang ke mane nangchidun nangkoklo, athe neli keden kong pen mati di. Si kadokave aphan sitame paklang ponlo kedo-an ke, non ke neli bor-i pon bom pon non abang ke hedi, mane amut dopik mane hedi neli paklang pui pui asonsi nangtum paklang pon cholo, athe ke non monit hedi, julumpik an jo don atum jo, paklang ponlo jo, angsong sitame paklang ponlo, arat dopik an mati di. Lasi mane non abang neli adim along nidunpo, alam abang neli sitame un-an ke mane nangpaklang. Lasi kadokave sitame like, comment, subscribe lo si kadokave aphan chini ponlo don atum, lasi tangte video lang mesen pote lapu. Bang bom lo jo puna sitame non, abang ke Ingti nabak angdeng lo don atum jo. Ingti nabak lo. Ingti bak, oh. Anpar ke non abang ke don atum hala abang ke birik. Birik nabak lo jo. Birik ke bak bang ala. Birik bak bang. Bom lo. Itang jide. The ni hitam itang. Kangting lo don atum jo, mane, baji pho kele lo non abang ke. Non baji pho le lo sita jo. Lan cholang angdeng ke nonsi athe arat dopik po pachetang cheto ron mati. Oh, kardom, kardom. Junje det ta dun nangkok puke. Oh, lalo. Cholo ko junje det ke. Oh, ko lage. Oh. Non abang ke chobom lo don atum jo. Arat tame jo chobom lo, kangting dengting chalo non abang ke. Ke don atum non abang ke chopo. Hello guys, don marli non abang ke jo. Me aklar ya lo jo. Lapu nang paklang ponlo. Alam abang hedi pini abang ke Ingti o lapu ya lo jo. Baji 7 bai le kai abang ke non ke ho. Jo, kesoman chobom lang neli paklang ponpo. Jo, chobom lang anta jo. Jo. Jo, chobom lang jo. Chobom lang. Angko non, chobom lang jo, jo, jo. Jo, chobom lang jo, lapu ta chobom lang. Jo, chobom lang jo. Jo, don atum jo, hot pan ke loving ke. Lasi don marli hala abang Ingti o lo pusi di details si nangthan pon thekthedetlo, lasi mane kupa jut pong deng ya lo neli abang hedi, mane arat ta dopik an mati. Angton mesen dun lapan lo don atum jo. Monit ta dopik an, dopik an don atum. Choro lo, se akti ta mesen pusi monit ta dolo lapen neli ke thero kado kan pusi mo puthot neli chetong thina. Bye bye, don marli. Okay, don atum Ingti kuk masi di soman chobom lo alam abang ke jo. Ingti o an lo. Ingti pik an lo jo non abang ke. Tos cheklan cheklan nang an angdeng an lo. Alam abang Ingti pik an lo. Pini abang hedi. Jo. Nanglang pajutun tui pot non abang ke jo. Tovar ta chiri pon nangkoklo don atum. Jo. Alam abang ke kadokave aphan sitame paklang ponlo. Choro ta choro pik an lo, athe ta Ingti hem pini achojun armo tame chetong pik an, armo chot kali, ok tame dopik an don atum. La, jasemet hedi, si kadokave aphan sitame than pachini ponlo. Ning sampik lo, pini neli sitame dak nangpale dun long ke. Lapen Ingti hem asor aphan sitame choro parpik lo ning klong pen. Arleng abang, arleng pina apot lak jin lo, don atum jo. Di, dak jin. Okay, don atum noi bat kai kali jo. Ahem kele pong deng lo. Ingti pik an lo mati di don atum. Apor pen matha damte hat bat ji lo. Le pu dam chalo don atum jo alam abang ke. Lak hap lo don atum. Lak pik an lo athe pini ke. Ko, apor don ke. Kalang ma ko nang hem ke ko. Kalang ma ko? Oh, ta, ta, choro lo de. Chalo mani? Oh, ta, choro lo. Nangli ke? Yo, la, la. Oh, mu. Oh, ta, ta, ta. Wah. Chalo pu, chalo ma? Chalo. Chalo. Ta, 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 ta. Okay, don atum jo non vang lo. Lapen la video comment, share, subscribe ha. Kadokave aphan sitame pachini ponlo. Lapen hanbor anbor kachelang arni sitame nanglitum aphan kecheng me ejut details neli nangpaklang pon thura. Tangte pini laso vlog song pini la-an si pajut pangkok, puthot nang neli chetong nang. Bye bye.